はい、皆さんこんばんは。50代後半現役Webフリーランスの英語学習日記第33回2022年12月16日金曜日版をお送りしたいと思います。まずこの動画についてお伝えしておきます。このチャンネルは50代後半の在宅Webフリーランスが英語学習を毎日継続することによって本当に英語が話せるようになるのかを検証する動画になっております。ですので、英語を勉強しようとする方にはお役に立てない動画となっています。その点をあらかじめご了承いただきご覧ください。ただし、英語学習を応援したい、または私も一緒に英語学習をしたいという方は大歓迎ですので、コメント欄にメッセージをください。ご返信させていただきます。ぜひ一緒に英語学習を頑張りたいと思います。で、簡単に自己紹介しておきます。地方在住50代後半、還暦前の在宅ウェブフリーランスをしています。4人家族ですが、子供2人はすでに社会人になって独立しています。ですので、今は夫婦2人とワンちゃん、トイプードル1匹と一緒に暮らしています。その他、ウェブデザイナー系のですね、YouTube を2チャンネルで配信しておりますので、よろしければご覧ください。概要欄にリンク貼っておきます。英語を勉強しようと思った理由が3つあります。仕事バックパッカー YouTube。仕事っていうのは、ウェブデザイナーというのはですね、仕事柄英語のですね、ウェブサイトを見ることが多いんですけど、今までは Google 翻訳を使っていましたが、自力で訳せるようになればと思い、英語を勉強しようと思ったのが1つ目。そしてバックパッカー、学生時代、30年前の学生時代にですね、バックパッカーでヨーロッパもあったんですけど、子育ても終わりまして、改めて海外の方と話せるようになりたいと思ったのが2つ目。そして YouTube。これはですね、今年3月から YouTube 配信始めたんですけど、これがなかなか結構楽しくてハマってしまいまして、で、意外と継続できているので、その流れで英語の学習記録を配信すれば、英語の勉強が継続できるのではないかと思った理由っていうのが3つ目になります。で、現在の英語のレベルは中学1年生ぐらいのレベルです。もう全くの初心者と思っていただいて大丈夫です。で、目標は、英語のウェブサイトや英語の YouTube が理解できるようになれば嬉しいんですが、やはりすごい長い道のりになるかと思いますので、まずは半年間継続を目標に頑張りたいと思います。で、使う教材は Evergreen という本と Duo という単語帳を使います。で、副教材は Duo の復習用 CD と、その副用 CD を Audible っていうのに入れてリピート学習をしております。で、学習の流れはこういう感じで考えています。あくまで予定ですので変更はあるかもしれません。はい。では、今日の学習内容です。今日はですね、エバーグリーンの5章助動詞の、パート2ですね。パート2の義務、必要を表す助動詞っていうところと、可能性、推量を表す助動詞っていうところを勉強いたしました。はい。で、量に関しては、セクション33です。33回目ですから33まで行きました。では、音読をしていきたいと思います。We tend to associate politicians with hypocrisy. They are primarily concerned with exploiting us, not with enhancing our living standard. The man once exerted a dominant influence on the Conservative Party, but now his power is diminishing. The spokesperson refused to make any comment, saying it's under investigation. The police say there's someone pulling strings behind the scenes. The executives entertaining the bureaucrats at Ryotei, or exclusive Japanese restaurant, hoping for something in return. His secretary flatly denied leaking any confidential information. No one dares to contradict her employee for fear of being
fired. He sacrificed his promising career to retain his dignity. I might as well kill myself as reconcile myself to my fate. He was about to commit suicide by swallowing poison when he saw better white. 続いて、セクション32。I want to spend the rest of my life pursuing my ideals. After retirement, Teresa devoted herself to caring for orphans. For the sake of children in need, we cooperated to collect donations. The charity is named after a man who gave away some 2 billion yen. His autography was released today and was sold out by noon. Ted, who is often referred to as a man of integrity, is going to run for mayor. The candidate was disappointed by the outcome of the election. The municipal counseling should concentrate more on specific issues. It is the case that those who live on a pension are faced to lead a hard life. We should leave out this date. It's far from accurate. 続いて、セクション31。How's it going, Bob? Couldn't be better. I did well in my job interview. Good for you. He gave instructions to the trainees, but they couldn't make heads or tails of them. You can do 2 things at one time. It's out of the question. Do them one by one. Bob, don't disturb her. Mind your own business, he whispered. If you persist in bothering her like that, she'll lose her temper. She was so childish that he couldn't resist temptation. Stop making a fuss. It really gets on my nerves, she shouted. There's no point in talking back to Nick. He's a dictator, so to speak. They are very polite in his presence, but actually they always talk about him behind his back. You despise Nick, don't you? Oh, the contrary, I look up to him. His constant insults aroused her anger. I'm fed up with just shuffling papers and pouring coffee. I made up my mind to quit. In reality, many people have difficulty making ends meet. How can you get by on 100,000 yen a month? Female clerks may well complain about their routine, which are not changing at all. Thanks to fundamental instructioning,
or surplus has swelled threefold. Many people today think of loyalty to a company as an absurd notion. I have to commute all the way from the distant suburb. I'm sick of it. 以上です。はい、最後までご視聴ありがとうございました。英語学習を応援しているよという心優しい方はチャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いします。よろしければ YouTube 英語学習日記を一緒に始めませんかというお誘いです。では今日はこの辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。失礼します。